up? It's a Piano Nobo Channel on the screens, and yeah, man, we're on another episode of Comfort Zone. And I'm sorry, why not put it out? About Barizo. Exuma Budera, forcing in a good task, when the challenging a secret task needs introduce, no color candy, Nabong of Kala, Ubang Bani, we piece your because the uncle of it. Jengendele creme Budera. Like as color with. Okay nje nayigama lami ngumbelelo ifana yami nguNombuku ekhaya kusezindlini e3rd Avenue but ngokuhlala lapha eStoflani apho izozo yami lapha eStoflani e161 eLuthuli Street yeah ndi well known as uTagaza uTachi ndipusha iChill Sport namayinya inewash ezibabe sazi abanye abale ndawo sikuye phofu namhlanje Sikwatagaza Khonmani sure ngisibuku nanda ohlala nginomad champions bafethu nginomad namhlanje uzonibona apha ngomso uzonibona eNorthwest ngomso uzonibona eJoburg yabo but ndikhule lapha eKasi yabo sibusiswa ngogela abantu abandaziyo bandazi ngosibusiswa ngogela I grew up apha eKasi bafethu ngihlala isiteke full time. Sure. Let's take a full time. Myself, I'm no man. I live like I'm going to live for by no man. The angel will be explaining how you are. I'll tell you again now. You know, to power, Yeah. Don't in school. I don't know you want. So you live in very grand. I won't go back grand. Like just sometimes goes in now because of Utuglen now, Ukalabana Balab, Utuglan now, Kalabana Balab, now about the one. Like yeah, I can understand it grand. No, in terms of balance is for it. Yeah, the move on West Pan. I'm a tattoo artist. Yeah, I'm a tattoo artist. So I go cover Naban Funa, now, then I go now. Yeah, but full time based, instant so I had a group of time and live up with you. So Budera the other valley and I walk you ebundu anakanye uzi. But you wait a leg in a Sanji boom lay at the end then we sell a pet the cars and what's again you wait the Lady Pagumimzi, no country in Lady Pagumimzi. Who come out to needs and when Jim could tell him come out to select in jails and animal. Cover should Jim get the Pagumistrat my petty panga or petty halaf. I should have a petty Nancy. No way. You do romba. Pig. I Ay, go to tell the Bugale of Measure I forgot Mr. Tony Tatten, we sell a pack on my air. Namson Zukubapa, Namson Zuk, the Dagways Ganj, and the Mama I'm only the car and up and up Stratwin. For you, it is in jail unnecessary. So when they ask the Tali, the beggar who a corner time 8 years when I was going to point to nothing a place quiet because the bonny useless you rely man. But now we're going to go give any class situation that Clash of cool. When the bonnet the Indians are even dictated. The Cranba are no colleagues and no light. But yeah, man, the Buddha Club should lay a lot upon two. For it. Nice out here kulela pekasi atsho nami ngithekwe zawi kuke kwabixesha lecrew apha eKasi each and every generation kwakukho icrew ezazijivers actor yafustana amavetho I can name more Rock Therapy, Genox, Italian Naz, Black Bullet, Sugar Bar, why majiver before Scott. Sure. Why is Tota no matches, young Abonije? What is that? Shoes, Italian Pop. So, like Tingatina, the way we beggar about Boneo and I wing up and lang and is like it. Yeah, when I'm for to Natini man, Iconi, Necharaf is away, see a walk we can. Ubungaqaphela ezikasini ngoku igani sekuyifana lento nje man umntana ophethe igani akusothukwa ngathi uphethe itoy. So what I can say mfethu uthi ugqithe pha embuya yazi nami iphumela ikhonzweni nami ngokwami I'm talking from experience yayazi igoni ihlala njani icikile ngathi ayihlelanga ukuthi ngathi ekhanga ugqotho zayive emva kwe 2 minutes ba yi imazisile le kaka you understand but ke asizuba ngam too much Lloyd
since uba wena ubone ngabantwana abayenzayo le way sure khona manje mna bengicinga uba uye waphuma you understand waqobisa noba kungamatye efuthi makodini nenza noni you understand because ngokwenza loo nto but it's a ngewusindise umphefumlo or something you understand phakathi kwazo but it's a slippery slope yabo since izintwana ze-armed yabo so nawe ngenye ixesha nothi uya-engage apha kanti izintwana sezibaseleke ngapha yabo ubunosave ilife mhlawumbi okanye usubstitute ilife wena you understand usaphe le yalaa mntu uthathwe yakho you yabo understand yeah so since like apha ekasi mani kweziwe eziringayo ezawe eza-factions eze-groups besides eze-gorans ezojiva ezomculo yabo ezawe azisekho ngoku uyabo apha ekasi mostly uyafumana so ingaske siphinde sibakhuthaze mani abantwana because abananto yokwenza mfethu abanye umntana uba kadlala idiski ekasi yabo ingathi akanayo enye platform akanokwazi uzibonakalisa kuyo ingathi akananto yokwenza yabo so ngeziwe bezibathatha abantwana estratweni baphushe kweziwi ngela xesha ubaba kumele bahleli pha baplane igorans ngela xesha bebhizi ngestep sojiva pha phethe ibhanga Yebo. phethe urhafta yaphuma ekuseni ndizinqobela ipijama sindarhobo ilitye hayibo banikiwe yokwenza le way yabona I think man ezintwana lezikolo nje bezivaliwe hayi funeka zivulwe after 2 days xesha lininzi izikolo mazingavalwa ixesha eli 2 days xesha lininzi for bona because azinanto kwenza bra azinanto kwenza uyava ngoku la area bakujive kube khona i-shows ayisekho akho park ekasi ibhola ke ngoku ibhola idlalwa ngumndonke yabo le nto ezinento kwenza and bendikhe ndavuthetha nge-idea yoba uzoba ne-competition ye-drawings yeah of which loo nto leyo ungakwazi uzifumanela abanye babo babe le nto kwenza sure. so I think man apha ekasi sishota ngento ezithile into zokwenza specific you understand for ezintwana zincinci recreation you understand so uba kungenzeka into ezinjalo kube khona nepaki yodlala lakhona like man into ezawuba busy man into ezawuba busy okanye uzifundisa i-chess but okay i-chess zawuthathwa esingathi ngabadayizi ufustana but ke andazi but something to do you understand okanye phofu naba no-tiktok uvula i-competition yojiva bajive ke you understand because thina sasisurvive yintoni ubambeka zinto zojive umntu xa ivele esigela kokwabo igqoye kwenza ezo nto ezo kudityanwa ngestep ucreate istep ngoku kuyapractise you understand otherwise yona isebenzele khona bafethe kasi because there's this ile wemo sigroup ekhoyo inkanyamba ngidla kuyibona ndilandela kakhulu pha ku Facebook thabo ndilandela kakhulu ziwe ezipositive eziya uyabo qha ngaske ngoku abantu most of the time bajonga into embi emntwini uyabo instead of into enhle bakuthiwa le youth le izojonga kuni uyabo ilandele ijoyine kweziwi ngenye indlela esiphungula ngayo le lwenzeka lwakwazo elo fit yebraz le drug enye into engelelelayo idrug ityiwa ngabantu abancinci azisena age nukhula kwami idrug naliyibona kutabani bani etya ipilisi ubuso buqinile engutata nodle yoba umntana esigele emncinci udibana naye ku-N1 ufihla i-entye ejezini ithi ngathi izamtshiza omnye akayifihli ngoyifihla ke into yoba isafihlwa ngoku namhlanje benabona nantsike no-8 sidibane nezinye ileta zikhohlele eziphambili ubomvu buso yileweyi but man I think man kuyafuneka ke apha ekasi ke kujongwe man uba abantwana abancinci bangabanjwa njani uba batsalwe kweziwi braz ibuhlungu yazi kubuhlungu udibana le ntwana ufumane le ntwana ekaritshi kwa i-25 years xa uyijonga man ubomi bayo seyinikezela uba ayisenabomi laa mntu ikhona into ngaye qa just that inoni akananto kwenza you understand akananto kwenza so umntu afumane ne-criminal record akakarithi ne-25 years irekhodi yanoni yegoli or ubekameza for intoni umtshayo you understand wasela amajita kanye for ungenela zonke maybe usacrifice andifuni nothetha masingene kuye andifuni nothetha yabona xa ndithetha nento edibene notywala haya ulutsha luthe gabhu ematyaleni amali azalayo akwazi noyibhatala abakwazi noyibhatala ii-sacrifices ezenzelwa amajita you understand ii-sacrifices ezenzelwa amajita awunothi mfethu hayi suka anoyongqayiphi yazi kagaza ishushu kodwa xa uswaka ufuna ungenelela kwiyi-weekend enkulu yeji khandiboleke rhoyitha uklip apho kuwe
ndiza kunika kanjani ungasupport le business yami Nika eBS imali yale BS shush. and nalapho ufuna uye ebumnandini ngayo awuziyokwenza into ejile endlini Ebhadile. weekend enkulu you understand Utasi trap lo cycle ngokuba hayi weekend ezinkulu and zonke weekends ezinkulu ta. my bro and ubungayangazo mfethu yar Zawuhamba ngama-run my bro uzathi xa sihleli nawe kwezi weekend ezinkulu uthi uyajonga unxiba oodumi unxiba izihlangu ezijoyo thina because wena akho weekend Betha kaposi nge-run first ngoku. okay abantu ne asitsho uba imali yabo bayitye njani manje Shota. but mfethu man ulife ngoku ekuse awusenaxola unapeace ba awunanto mayibru uyashiyeka and bawujongile abantu ba-accommodate abantu abanezinto Ne-cost of it's living. high time bafethu like especially ba uyazazi unomntana unabantwana iba nespani imali yakho siyitya amasimba prioritize abantwana bakho nakokwenu you understand Otherwise, because kumnandi ibraz sizelwe bukhona sizabushiya bukhona and mna i-advice yami like olutsheni uba singapheli sixabana ngemali ezizalayo because nyhani yaboleko ayikancinci umntu makaziqalela iweyi yakhe braz ewe soze sisucceede sonke but uba la way uba okay ungabe usokolisa abantu uboleka imali soze utrende nakwi-social media xoka yeah. utrendele imali betrendele i-200 owayiboleka unqaniwe Nalapho ilibele thola. uyilibele unxilile wabethwa ngapha elubisi wanengxenxa uyalo uyilibele 200 ebudala. uyaunderstanda nawe Ilo etazi maye yafika yanqakuwe namhlanje livuka nje ekuseni ta. ya mfethu otherwise ke Bishuwe. ya ulutsha kodwa braz tattooist Aselulutsha tazi zito intoni xa umncane phansi kwe-18 toddlers man ngazi ngabancinci ngokakhulu. Teenagers. ziyasincwela nezithodla zenu mani Iske ningayazi ta. ziyasincwela zinaphisi ngoku apha ekasi urojwa zizo ngoku ugacelwa nje uba ngathi unxilile Phakathi kwethu. uyabanjwa But Yeah. yoko solutions I that think we Lloyd, bring. Uyabazi. anyway kuba abantwana abasena like abanamzekelo ebrand man Phela. yabo because mostly abantwana bathatha into abayibona Bayibona, emntwini uyafumana so kwathina kwalapha endlini xa uthi uyajonga kule way besithetha ngayo eye-violence yabo ezigani zihlale zishuba ekazi yabo abantwana nabo bayayiqhela la way uba hey ekasi man, kusuku khulela yabo. phakathi kwentshiza. Yeah, so Kwentshiza, naye abe-bold abe-bold, azifile abazi like into uba- yoba ngisuke ekasi yabo enje ya and le social media braz iyayigqwetha engqondo yabantwana bethu namajita ayangathani thina phofu namajita kwi-age yam kukhona ii-podcast azimamelayo azibukelayo whatsoever abone umntu umzekelo phaa ku-skin gp Yeah. kuye itsotsi ibirongo ngesikhathi sayo Ngoku ijikile laa tsotsi iguqulile ubomi bayo igrand yona ibalisa ipasti yayo so ezitwana zifuna unyathela phaa kulaa pasta anyathele wathi uzosurviva njengani ofithi laa tsotsi kukho into engazithethiyo phaa la podcast. yena izobasele kuba hey bendiyiphatha intsiza ndaplasika ke zingaka akathethi uba imiphumela lawe yathini Kanye kanye yonke. uyaunderstand Because nyani beke kukho ikaka ibanjwe inamehlwa rayithi xa ibuye iphume ilihlo ibixelela phaa kwipodcast uba ndandisenza ikaka mnepoint akayimenshini uba liphume njani uyaunderstand ele bonke akekho ithethayo inyani ekwaqala nyani ba athi hayi wayedliyo akekho umamlayo bathi babedliyo kodwa hayi kodwa ndithi ndiyikhona imali njeke ndivume naba ndithi hey mani utamabheka wayelalapha kukendiqolo hayi soze uvume awulandelwe ngenye indoda so hayi uyangena kukho ikaka emali kubethela amehlo hayi So ngofuneka uzama upeyinta le way. Uyafustana? Ithengiseke ebantwini. Be right. Lethina sifike sibaseleke iyo sicinga uba yo namjita. Nami noba ngizofana naye. so ke ngoku yilelo ndithi ba osilinga basekasi ezintwana ezi- ndifuna uba ngusilinga ndisicofe kasi elwane zibaseleka zinto ezingekhoyo ezo wezo azikho ezo ingaske zifumane umuntu ozawuvula isifuba athi mntanam phofu nabo bendigeleza khona phaa emagongweni Bufunda Peter phaa kwakho. phaa apha e-HSS Apha high school. ya Okay. e-Hexfale secondary school
School. English yesigongo iHex Valley Secondary School nithi iHex School nanifuka kaloku nina nithi itrongo leya itani benifuna nalapho njengoba so phana kwake kwafika ezinye itsotsi phana like uzosixhobisa uba kuseu-life angakuphathela ntoni and zivile nesisigela sethu uba kwenzeka ntoni amapolisa akwanye ngabantu bangaphandle namarhada namabhantinti acoshwe yapha eWorcester wapha eWorcester prison so ezakaka eziya zabe zisixelela uba mfethu undibona sendikhanxwe kanje ndibumatsheni akumlandanga lu-life ayisowisha ngandithatha andibuyisele ebuntwaneni ndiyoqala anyu into entsha ngolife wam you-understand so nakaka yathi mfethu ungabaseleki ngumntu orola phaa esitratweni abesithi wo msikangaka loni akho life after laa nto ayithethayo you-understand akho bomi phaa laa mntu ngathi kuye futhi ngoku uzokuqabulela igoli because intoni akho nto ayothukayo bangayiluza so akusekho life phaa kuyo so ezakaka ndathanda ndacaphula kukho iikaka ezithi xa zigeleze phaa especially idaki uyibone netsotsi imali hey ingenelela nje mali iyazilibala uba ikusendiyidaki mali yabo iphila ubugongo ndingatsho mna kodwa braz hayi laa ndawo leyana xa ndithi uyijonga ibhilwa ngamagongo leya ipoint hayi yamagongo kaloku zitsho ezakaka as a swart man boss to gaan hy's 'n boetie ja as a wit man weerman toe gaan weermag toe gaan baie machonin man igongo xa liye etrongweni yimani yaba insizwa yoluka ke so that's why ndithi hayi la plek inabantu bayo leya office nalapho ke singiyeka into yabuhlanga okanye ntoni izamthukisa lento ingaske mna manje kudlalelwe fair kula plek leya I never went there but ngojonga kwami hayi yes black and white abantu abayipainta ngayo understand apha ufika kube kumnandi ya ubabe kumnandi ngendipha mna ndifuna uqhatha ngendipha eyona nto like eyona ndiyibona uba irongo gqithi yileyo ba uthi uhleli kuthiwa kukikake imali kuncumela isithi hello baby okanye kuba yenza kancane le khole kuthiwa ndumme isikolini le yale tsotsi le umjita kaba ndumme isikolini call me a thief yewo nge-English ithinta call me a thief uziyijonge la wele ya ingathi kulapha esitoflani yenzelwa apha Western Cape ya okay phana uyayibona bayindoda iqatyelwa njani pha straight akholwa iyalotywa phana inikawuza inikwikeyiki kuthe yitsha xa bayikhona le ebhadlileyo ithi alishayi ngekeyiki bayikhabe uzenza uclever ucinga kupha ingayityi laa keyiki le ityi leyo phaa xa kugqojwa kwizozo kuthiwa kuyavalwa ngoba kulale yona kaka yafuna ikeyiki yayo uzayithatha phi ikeyiki itholakala ekusuke ikuktrag uzayithatha phi ikeyiki ifuna lethuba la uzoyithatha i-obvious kaloku i-obvious ingaskibukela umtshexa ethi iyaphakama uyakhatywa futhi lalapha lale ebhedi uhlisa ibhrukwe uyagotyela uyava ufunwa laa keyiki le uyityileyo kaloku kwenzeka nawe kuwe uyifroka uzoba yifro yakhe because kulaa movie iyaqhubekeka lo uyakubonisa wamjita umasatsha laa tsotsi uqatya iruji waphuma ke ngoku epoint uphume ngugaslinga xa ke gezelwa ngala we yeyeyi suqhele noliqhelwa zimbatha ifrance nakubetha iqayi ngoku le yandlela ibibanjwe nayo ithi inoba kwalo 69 iyaziphumela so bras ingaske mani ezintwana zincane bras namajita asarhalela ubona la life waphana mali nasikamajita angabisaya bras ewe like lawe ngathi lamnyango uvuliwe nabani na because ipolisa liyakwazi ubanjwa umfundisi yakwazi ubanjwa you understand so ngisho ngathi mani umuntu mana adlalele fair noedibene necrime nezaway yekufana noqhwaba umuntu bras hey impam yabambisa impam ke ladibana nomuntu pha etown ePoli uthi
ndizobambisa ubani ngiqhwabe ngempama hata kaza kusala ngokhotman nama nisala ngifuna uqhatha nobani bawufunulwa nami na udibana nomsikiphiko lapha kokwenye next door tsaka awufuna still like this ngiyazibona ziyalo eGuranza hi bras yobanje light iphayi encane okanye iphelelo ifuture nje njalo ngoku umuntu makakubethe okanye enze noba indoni sika nje iphiko yena lezikake ingathi ziyanukisa yida xa uyikake umsindo zakufutshane ziyakurholokonca ikake ifuna uyibethe ngeshot ya nansi Wayibetha ayitshayile. anyway ke ndicingayo uba iyasebenza kwezinye iplek yabo that integration sidityane si-departments yabo kule webuyiringa into yoba Yeah. kwakuye amarhada yabo ya u-social development abelapha ulewe correctional abelapha Abelapha, yeah. u-subs Abelapha. abelapha u-education Abelapha. adibane nabo yabo Yeah. so that bakwazi beze bahambele mhlawumbe isigela afike amarhada kusetshwe phaya esigela abantwana ngelo langa kuziwe ngalo yabo kufumane ezobe because trust me khona ngobe bendigqibobona enye iwe yeKapa ilight idubule uprincipal esigela swisa kude yabo ezintwana ziyaxwaya Swisa ziyakhera kude. ezi light kuthiwa notishala ngoba phatha igani kaloku kumele ube safe. amaqala Yeah. asekapa kuthiwa Kumele ube tishala safe. khona imini rana bayividiyo okanye ndive ngomphupha Yeah, sure. ebesenze practicals teaching ula class leya yaziwa leyaba umfundi okwazi usuka from eback eyoqhwaba umntwana phala imini kuthiwa xa angayitsali wafike ngenye imini ubeka igani phezu kwetafile yangucwaka so ufundisa njalo hayi nami ngiyafunda hayi ndibhala ngelitshizi ebhodini It's a gang manifested Ibhala area. ngelitshizi ebhodini Gang yani safety yami manifested area. Yabo? yabale ukuyithetha uba exam kufuneka kudibane zonke ii-departments Yeah. ka-government kwake kwaziwa phaa kuthi kuzosetshwa zange libhilive uba ii-okapi ezingaka zikhona apha esikolweni but wazibona nazi zibekiwe ta. Uwidi yavuma Iskere. apha nansi. okay isikere maybe kukhatha upaste because khona into ezifunekayo ezinjalo ii-okapi nentsango zingena hazi Ngeze zilungiselela ukuqasha. mamela ke ngoku before ndifika esigela ndifika kuthiwa kukho imeda enzekileyo apha Esigela. ndithi he esigela kuthiwa ye kwake kwacikwa gqojikaka yabhoda apha Phakwesikele. nayo mani niyajiya le yayilandelela nayifumana uba yivari sharp ngosekugqibile esigela last year khona intwana ezibuleleleyo FJ ne? apha e-high school Apha school. Yeah. Ya ndiyakhumbula ngoba ndilapha ngela. Kukho intwana ezibuleleleyo pha. So ndiba ngayicinga kutheni la way uba kusetshwe nonofika amarhada namabhandindi ingenziwa like ngoku inoba yagqilela kuthi orandazi Yenziwe mhlambe ya oko like ya first time once law ene baqutyuliswe like xa besiza amarhada baqutyuliswe like wathi qhi ngoku ukuthatha ubele ufuba ufunyelwe le weapon okanye loli ikhona okanye uyasuspendwa but something something yenzeka angaqali e-primary abonwe high school efanele kathi bayenza dom aqala phezantsi sopha phezulu sabona uba Oh, kanti lahle- khona esijem akhala zofihlo like nawe wasoso wafaka iganja yakho empundo kuthiwa nawe ufaka iganja empundo hayi dayo andibincabona ingenayo iganja So zingabili, awuzosetshwa isandla sibeka phezulu but abanye tabazifaka uyabona phaa esigela emringi ezinyweni That's yabo isilingi Pusha la uyifihliwe. because aboniwe amarhada nangafikile hayi bro kubanje ku-live apha yabona iwe yotyisa kakuhle kakuhle uba ndingaya ezinyalini uthengisa ndike ndangumntu bhaqe ngokuba ku-live ndenza kubalisela uba kwenzeka ntoni andifeldwa andikho proud because laa bhizinesi yam yengongo ufundise nalo ta uzofuna uthengisa aba makangathengisi okay le uwenzekayo ya uthengisa phana laa ndithengisa esigela esigela wena khotman zange hayi yayingumcoci yena wayebhala abantu 28 Esigela, umathizo wayebhala 28 Esigela mna mfethu. ya mna ndiyatyisa ndefuna apha Mna yena bendifunda fun cuts. Ndifuna hapha, ndifuna hapha. Ndifunde fun cuts mna. so uta wathengisa mna ndandithengisa le Thengisa ntoni esigela fundini? heyi Phudla. ndiyibizela phantsi Asikuzile. apha kodwa hayi ngoku Zile sure. ngathi umntu ongayitshayiyo akanaline okay ndandineganja yam ndinenkawuza uyaunderstand imali ubuyenza tata because izalayitinze mna ngolohlanu ndandihlamba isheti zam iuniform yam ihlihlanjwe uba yomile phaa ngo-7 iya-ayinwa ndodibana nayo monday ndibhizi ngoline bam and ndiyasela ngoku ndimnale esigela ndihlala ndinemali
cause uyayazi Cause ngiyayazi. uyihambisana especially emva kuba bekuthiwa bepeyiwe phango losile lohlanu manje yesigela ibhizinesi nguyangena fokona wena but kodwa angiyichayi le wena ngitshayisa la maqheya yabo amanye asayini angabhatali waxuta i-textbook understand ibhatali kaka so ndifuna ukuthi kumuntu osayicinga lo way uthengisa esigela brazil kwawuthengisa ngani into eziphambeleyo both ndakhula kuthengiswa isweets esigela nezitoki but sabona uba le way ile mali le mina ndayicinga ngeyindlela ke wona hapha ndlane la business yami isezikoleni ndiyifaka apha esigela and njalo ibindisebenzela mna ngokwamaqhinga bengekho free cause noba unobanjwa alithetheleleki bra ndiyagxothwa ndiyabanjwa so fithi lelo lithi umuntu oyicingayo la way angabi sayenza you understand i-wrong because even if singathi ngoku Gaza yintoni onayo out of yonke laa nto ndiyenzileyo fuck all risk a lot for nothing kubukeka nje abantwana sibeke nekamva labo andinalibona bodwa nami ikamva labo le nto liyizuzile out of esa sikolo if ndabanjwa ngeyandinayo you understand ngiyandinayo le nto liyifumeleyo phaa but mabudelo thuba masigqithene kuyo le way nje kuyivala ta nje phana phana ndiyakuva tagazi nosithi bana ayikho grand notana namvi reasons zakhe nami ndiyaziva uba nithi ayikho grand but ikhona enye benike nayifumana ku-TikTok ulo mdle the reason ta nami ndadisi the reason uba like ifamily ezininzi ziyazibuza uba kutheni lo mdlite mani endlini yonke way ikhona siyamnxibisa siyamthini simenzele yonke way kutheni lo mdlite soloko ebuyele ebukele emini bakhe yabo cause nami ndingatsho ndinayibhutiyere yabo ifilisi izobuye kanje endlini uyi-grand endlini uphinde grand but every day chance ayifumanayo iyabuyela kuzobuye waxa iphendula umjita it's because of endlini every time ufila useless njani useless that is because of yala majita sayiviweyo ba suyenza lwethile but nabantu around wena tanga sibe ngabantu abazokusupporta manje abantu abazobagrand nonto uzofika kokwenu yasa kubona musu flop yonke base xa ufika kokwenu ufika sona kukhonjuzwa ba access bani usibana nini wena uwenza nini because la nto lowa nje mfuna na pressure endlini I mean uyavaya xa ufika estratweni uyaphakanyisela ba wena uyinja leyo kuYurope le izolo nalo lo inani so in a way bazosoloko bebuyela phi ba so ndiye kwinto yoba singaba advisor bona uba yeke lothi nathi man abantu siwabonayo ba around thina basezi emizini basupport grand nana abantu abanayo ta sure le way it's the same applies mfethu ufana nomuntu mhlawumbe umjita bebanjiwe yabo akhwele xa ebuyayo pha la muntu isevile isentence yakhe yabo usigqibile isigaba sakhe omele let's say akayigqibanga ke mhlawumbe uphume ngeparole yabo xa ke fika apha phandle thina sisamthatha njengala muntu uyafumana la le misha isukanga leya yabo useyila way uyafumana uba mhlawumbe masithi achuzwe ngerape yabo insize yakho mhlawumbe nivananga because yenzeke za way ayifule imali kusini yabo ivume ekuseni mhlawumbe uwinile thanda nowina musinina yabo uwinile ngomso lo muntu ufuna imali ufuna iblock or 2 blocks awunayo uyakhwela xa ubuyayo pha isikhathi igqipha sizokujonga ngelalo qibile ngoku uvela phasi ithi ngena endlini nanku uGaza abantwaneni bethu ubuyisele sentence yakho so ke ngokuyima uGaza yebo ngela xesha ke ngoku ugqibile lewe yonke yabo but kwi public opinion usajongeke uyila way now even if uzama uzicorrect ke ngo yonke way yakho uyayicorrect but uyayazi into bangaba yeah man I'm always a rapist and even if you're a rapist if mhlawumbe warobha ibhenki ethile usiloko siphakamisele ba yabo so uvela ubona into ba man noba maniphile ngalendlela it's better ndibe yilewe esendiyo because andisengomuntu ngoku ndisisikoli yabo or ndiliphara or ndiyirapist ngalendlela kungayo yabo kanti if xa ubuya siyakwazi ukusupporta sikubeka apha nathi uyafumana indlela obhayise ngayo wonke umuntu udinga la way yokuthiwa sense of belonging you want to belong in a certain structure or a certain group or something yabo so if you belong ubuyela kulanto oyaziyo it's easy to go to apho suka khona tani ukuya kwindawo ongayaziyo at all hence vele kubuzela umbuzo oqala ta usithi
Yeah, Wangadisela yeah. Graham kuba iway yesibani. Always ngihlala ngibetha ndibuya apha ekhasi almost every month ndiyeza apha ekhasi. Why? Because yona ndawo endiyazibhetha le. Uyabo? Baba Kulele ube-grade, apha. Uyabo? Qala first grade i-creech ndiqala apha. First grade yami ndiqala apha. Hayi, No grade kuthiwa 12 lapha, wami. Mhla. ngowalapha isiteke bayamba uya-adoptha pha isiteke uya-adoptha pha isiteke But yeah, support structure man iyadingeka kuyo yonke le misenzayo. So going back to la nantsika ta eza solutions bunazo ezibuzothetha ngazo for abantu bakhoyo ngoku ulutsha I think utakazi beke wachika kuyo kuba khona i-drawing tournament Yeah. Yeah, into endiyiplanayo yabo ne-team yam phaa EC ndifuna ukwenza sort of i-competition ye-visual arts yabo abantwana esigela apha ekhasi apetitora but yeah ndizoqala kwisigela ebendifunda kuso then ndizoza nalapha bufunda phi ta bendifunda eFuncartsem oh yeah but ndizoza nalapha eprimary apha phezulu yabo so ndifuna iintwana ezenza i-visual arts ezintsimbu yabo because kondiye art endimaziyo Moch. banzokusayina nayo nje sure ndifuna amajita la yenza le way but kumele ibe school based yenze esigela then ndizoba nee-prizes ezizobakho phaa Ezizawina. yabo why ndisenza le way it's because nam ndikhule apha ndiyi-artist yabo so uyaziwa ngozoba but awuyazi into yoba uzozoba uphelele phi uya-understand Sure, but ke ngoku for someone else okwazi ubona mna ndiphila ngozoba nothing else Yabo. Buder Yeah. xa uthubethe emunye intani ndikhulule eFuncartsem ndifunde eFuncartsem wonke umntu uyayalo nto yoba from grade R up until grade 12 okwenza eFuncartsem sure ngoku buringa ngale idea yakho tamna I thought uba i-idea grand leyo and yintswembu and ingaprosper ngendlela intswembu if ingafikelela like esandleni esigrand but andithethi kakubi esasikolo bendifunda kuso but into ene-art ngaphakathi ndiyazi man ngaseba-music house because of i-support andifuna uqaka ta ayikho le way ndifuna uyenza andinamntu andidobhi bani Yeah. kaki ndiyaleyo ngandifaka engxakini but bendiringa ivarela lapha Yeah. kum akho Yeah. supporta Yeah. especially kuyini-art ngaphakathi Yeah. so hence xa uthetha kum ngenantsika ngiyeni ngewe-art ndacinga nje uzolana xa utheke umntu school based ndavele ndayicinga ke ngoku uzoyenza njani uzothekelisha njani uzobhata mhlawumbi unazo iindlela zakho zoba ukwazi uyi-revolve i-art phaa anithi uba i-idea ayikho improve nabantu aba-outside Yeah. ne? because seke sazame wezinjalo uba nama ndisikhuye nkanya into ezininzi manta Sure, ezodwela on kuzo ngenye imini but sendicacisela nje way ono-acome across zona xa usuye kulowi yakho imani idea yona and ngabakhupha live bonke la majita balapha ekasi netalente ekhoyo inintsi italente ekasi from eFuncartsem etutorance primary nehoskole le utabefunda Yeah, kuyo sure. Plus, But ke ngoku ixhomekeke phi abantu bafikelelwa zezi ideas bathini ngazo. because ifikele eFuncartsem ofisini la ofisi ifike ithini ngaloo nto okanye mhlawumbi ofisini ayifikeli phaa ifikele iye kuloo mntu lo wesports Yeah. uthini yena ngaloo nto so ndiyazi kazi zininzi ways Yeah. but zivalanga zezo certain abo abantu bantu abathile individuals, sure. No yeah. i-challenge yendawo zonke yabo but since nibeka kanje nam yabo Uba- ndibuyisa ingqondo Yeah, uba Ndiyayicinga, wena ngaphi? yabo because xa bendisithi esikolweni ne lapha bendiyazi into ndizabafumana besendaweni eyi-one collectively uyabo Okay, but xa ngale ndlela eniyibona ngayo But if siyakwazi uyi-organizer singakwazi uyi-organizer mhlawumbi xa neyinkanyamba mhlawumbi ine-event eyenzayo uyabo then ndibe sendifaka nindifake phaa kulaweni nam ndiqhubele iprogram Yes. yabo Yeah. even sorry ubethe emlonyeni lwethu nekhona into endiyicingayo I think napha esigela uba yena angafike ababonise uba the reason lizisa le nto apha esikolweni why 1 and 2 and 3 ele nabo bahlala apha emphakathini abani ento sithetha ngazo apha zinto abazibonayo zenzeka every day so uba samoya abantwana babe safe phaa esigela nalapha phandle babe safe from izinto ezenzeka apha ekasi I think bangayibona i-idea grand smart you understand because the more ebafaka kwezi competitions zakhe ebazobise bathini ixesha liyavaya banazi ixesha loya kwezawini you understand so futhi naba ngabazali abaright abacinga grand andiqondi uba bangamvalela phandle shota yale izofika kwezindlebezo if ifikile kwindlebe ezigrand utanantsi approachuza nayo igrand you understand mna nam balini nje uba bekuthiwa incosi yam igela phaa incosi yam igela esibabalo benza kukhapha siye
Kodwa ndiyacinga uba inkosi yakho kakhulu ibona into ezithile ibe nento kwenza ingasafe. So ngasinye ifikele kwindlebe esigrand ifikele kwindlebe esigrand utana kuza ne-idea yokuphuhlisa iway kwisikela ngasikela ngathi xa ifike iphuhle mani i-expand so tutorance iyephi iway isalekisha kwibase isikela yona namele uba uqala kuyo yonke into yakho yonke ipassion yakho yonke into oyithandayo yaziyo uba uyayibetha iqala phaa siyibona from phaa then uthi uphuma amangamla xa wabona nawe as a matter of fact ndingakhathi mnganam izolo besithetha ngendaba yegame yerugby. Have you guys noticed into yoba xa kudlala iigame zerugby kubanjani ba-packed yafa usestars thina what happened to idisk yethu ekasi apha what happened to idisk apha ekasi uyafumana liphi ibala linjani ibala yabo ibala liyatyhafisa ne but nathi yabo because kwasesigela kuqala idisk yayithanda kwasesigela ikhuthelele kwasesigela leyo ndiyakulaa point ubuyiringa yabo kwasesigela idisk ibikhuthalele ngesigela siyazi ngoba kudlala idisk ntontoni yabo so xa isuka phaa umntu xa isuka phaa ufuna ujoyina iteam yabo aba-affiliated etimini then naphaa esigela bokuthi xa ufaka esikhaleni sikujonga asivele sikufake nje singazange sokubona ubaleka kumbambo team phaa week siyokufaka sijonga uba ukhe udlalela iJuventus udlalela i-ideas udlalela ile-way space yabo iiteam bezikhona ke then sikufake yabo uyadlala asithi u-affiliated kwiteam ethile uyayidlalela sinokuthatha sikufake esigela kodwa asikwazi kwaphasi sihlala sikubona uhlele esitulweni esimnyama usebhenjini uba lapho bezibhenki so yonke uyiqala esigela yonke uyiqala phaa but for ibhola yalapha ekasi braz xa ndujonga ndiyayiva xa usithi ibala ibala but at the same time ibala imaterial yayo iyalo nazi apha ezindlini zethu qale kwidradi nazi apha kweziyadi icycle lawe you understand icycle lawe So- icycle because laa nto ne ibala imaterial yebala iphi iselokishini and then again since imaterial ilapha elokishini ibala lidistroyiwe aba bana kumele kakho baphinde baye ebaleni baphinde nabo baphinde bokuncedisa ukuthini ukudamage because nabo bananto yokwenza and ke ngokunathi singabahlali xa siyibona isenzeka so nqena uthi izibani yeka ngoba izibani uzobuya dibane nam late nqwaze ebusuku yabo kodwa ngalawe bamajita atyhafela ibala umntu atyhafela italente yakhe nxa yebala I don't think the excuse a grand leyo bendisizapho gaza ibala ne zininzi indawo yabona mna ephondweni asinamabala manthina mani sidlala ground ayiground iyadlalwa unangomhlaba iqinile iyadlalwa still kuyadlalwa hayi mna zimali ezi. zikhalela ibala Zimali ezi. but iproblem iyi-one inkathalo bras abantu abadala bebekhona bebeyikhuthalela idisk kodwa the likes of otata umtseki otabhamshi yabo bebeyikhuthalele big time idisk kodwa vido bebeyikhuthalele big time idisk abantu abadala so if abantwana bayaya phaa badlala umzekelo nangigqithe phaa abantwana bedlala bodwa namhlanje akho mntu omdala of which khona bazobhulisha abanye kulawe yonke omnye aphele engasayi phaa because khona oyithile oyibhuli kanti xa khona abantu abadala aba-involved abakwazi uba benze nantoni na yabo abanye abantwana bayoyika ukuba nabanye abantwana kunabantwana nalawe bathi inferiority complex fumanisa into yoba akekho free comfortable babanye abantwana yabo but ugood naso isikili iyoyika so ke ngoku aba basebenzisa lawe to advantage mhlawumbe kufanele bamcinezela abhekele angakwazi ke ngokuba ikamva lala mntana liyaperisha nje ngela xesha ele braso rubethe kuloyela dile team ezoyiwuka apha under 17 khona ikiti elaya apha endlini iphelele mdala ya ndizophutha intwana zalapha estratweni ithini igama leteam tagaza united kaloku mna ibhola andikho zona ndifuna zizibhigama I'm there just for ubasupporta bafunela ibhola like ndibambele for responsor understand but at the same time umntana like xa ndimthathe kokwabo ekum funeka ndiyazi kokwabo xa kenze into ethile ndimboza yophela okanye kafika kabuyanga ndingatsho xa bekum ndim umzali wabo you understand ndothanda uxanduva nansi anyway You understand? like ngabe azikho ikeva kodwa
i-NPO, some kind of non-profit organization ekhoyo I-registration? ekase Yeah, register. sokhulisa registration. Yasokolisa. Yeah, Njani? Kanti ngathi andizuthi ubana yona like i-process yayo yeregistarisha abantu ufikela kubo ngaba ufike bakudireke bakunyuse bekusehlisa ufike yisa mhlawumbi next week yisa mhlawumbi ngemini ethile okanye ufike uzibani nodingekayo akekho uphinde ubuye abo bra benzile nguko kwazi unginceda so Sure. sometimes and yazi man ngathi sisokoliswa ngabantu No. abasifikela kubo. Yeah. No, the reason why ndibuza like mna like bendispana ele social development yabo. Ave uvuka. No. By Stanley. So there is office phaya kwa community. That's why ndi shocked. Uba Because ntoni andikeyive into into ene edibela lapha. phakuthi zininzi phakuthi like uyakwazi uyapha kwi-office yakwa community then bane registration it's free of charge nilinde nifumane i-certificate sinu nibe grant Yes, with staff. esa certificate nimnandi niyakwazi uya naphi na for For sponsorship sponsorship, yabo yeah. asinophuma apha sinogaza siyothi pha Fana- kule ku-Shoprite Shoprite. yes Fune sifuna sponsor. Ningena amaphepha ngobanina Yabo. sake sabuza ngomnye ukapteni ye-police station siyocela itrogo tawa benje sibuza umbuzo eyi-1 baningobani hayi mama siyinkanyamba entertainment and anive igama leninkanyamba entertainment but ningobani Alaziwe. ngona ndizoyiva sekudala ba-okay man sikho anda inantsika Yeah. so butera if ke ngukhona obukeleyo phaa ikhona icrew ekhoyo umzekelo khona inkanyamba khona iswiping ayinanti khona intsika yomculo bangafumana njani ta for uba uba-assiste kuyo yonke lo mna mnganam since ndikude uyabo mhlawumbi i-context andiyazi but what I can try and do ne I'm not promising andifuni ukwenza ipromise endingazukwazi ukuzifezekisa yabo Yodwa. but I can try and check kwilicala into yoba ngoba ngubani mhlawumbi umntu ophethe i-department Okay. uyafumana then through that ndisebenzisa ii-channels zakwela cala mhlawumbi into yoba sicommunicate phaya yabo because i-social development bra ibalulekile remember kuthiwa social development social Chubalisa ubuhlobo. asikwazi ukuthuthuka ukudevelopa yabo sisodwa ngelinye ixesha ngenxa yesikwabhulo esinazo sisodwa apha ekuhlaleni but through that department iyakwazi noba incedise izo-intervene isincedise Yeah, isidibanise nabanye abantu abakwezile ndawo. sure Yeah. hayi nakuva ta nakuva so mabangacontacti kwangoku abantu ya mna let me check ndizawubuyela ya ndizoqala ndichekishe into yoba ii-channels yakho ndiyakwazi uvumeleka ukufumana umntu ngaphaya then ndibuyele kuni yabo nina then ndinixele into yoba okay guys ndingakwazi ukuconsulta inamba ethile ophaya so uyabo okay so uthi ubuyela kuni nethuke ngotasi takaza push i-business ta ndiyeza kota Sharp, good. push i-business ta Sure. so akho nto izayo mhlawumbi phina abantu abanoexpecta from wena uba into enoyiplaka nje uba maba-expect abantu uba yenzi nento enje izayo Eish. Jayama kwangoku it's too soon for me to confirm because nisafuna ukwenza a few changes. Last ndiye ndenza izinto ngingxamile uba ndifuna operator. You Sure. understand? I think lezi njalo ndizawuconfirma phaa ngoSeptember. okay Yeah. so kwangoku kabinayo Okwangoku hayi it's just nje gazas bafuna nje imbomi naphina silapha but okwangoku nje into encane uyapha isigela phaa kweligela khona ndiyodoneyitha isihlangu sesigela. lekita busitunayo Ewe, bhuti. apha kuwendlini akho mntu sinomfumana mhlawumbi sinomfota ngayo sizama udisplay pha siyibone uba nantsi andikalibiwe nale Hayi ndiwa. Ila wezenjalo ndicela siyenze ngesinye isikhathi like non-home sizayenza. asuyenza ngota Okay, ya ikiti izabonakala. Ngofu kwabanye abantu emehleni ayikhonzo. You understand? But lo kiti right. Ndifunele for uzonyuse ndwana apha estradini. isibe khona something Yeah, something eliyenzayo, you understand? But ke izindawo elibhizi ngipusha ibhiziness into egibele noba okanye ku-expect entoni ndizayiconfirma ngoSeptember. okay You understand? Yeah, ayonto engako nakhona ezayo but something nje ezawuentertain abantu, you understand? abukasa Yeah, into enjalo. kudera tattoos still kwela site akho nto iplug mhlawumbi for wena ta abantu abakufuna ya abantu xa bendifuna I've got a page iifoto zonazo tani endizidisplay leko Display, ipage apha no
my guy andinazo right now. Yeah, strong. but you can go through my page on Facebook. You can check me as Sbu Tattoos on TikTok. Yeah, go Facebook and Sbu Kasongo. trouble Sure. wakhala wekhona Yeah, so xa ndilapha eWestern Cape bomzekelo ngoku ndilapha Sunday ndizobe ndisePaarl. Yabo, Monday ndizobe ndise-Cape Town. Travel. Yabo. Yeah. Bali bhuti. Then ndiyajikela une-clients sezibhukhile Kule nto yethathu. kule way ye-tattoos, yeah. akazi Ndisuka pha, ngabizwanga biziwe ubhatele yabo, sendibhatele for ukuza apha yabo. So nabanye abantu mhlawumbi umuntu ofunayo like o-interested, yeah, ungandifumana. Noko tayi prices reasonable. No. kukhona umgcoci kukhona i-tattoos No, xa no. usi Hayi, price is reasonable. Short. khona into eliyiqapheleyo hayi khona into eliyiqapheleyo xa uzanga laqondo uba ufuna ugcocwa uzotshajwa iprice yogcoco ene ugcocwe ke ayothathwa ngumgcoco. You understand? Uba ufuna ithathu uzawubhatala imali yethathu wenze ithathu. Ithi xa ugqitha singakhoka uba ayilo pharaphareni sibona ipenhle Awubona isipande. uyana sibona umsebenzi uba hayi Hayi. uba nje ndimnyama ndinazo ithathu zalegaga jongo Yeah. Angomgcoco. bhatele ene ndifidi ngoku Yeah. nam ke ndabuza uyenze kubana hayi ndamfakela inamba ndidibuka ndidibuka Sure. bukela. Black. You understand? Yeah. Then lesifanga thimba ngatheni yona lezikela. Yeah, ngasesiyenze xa kushushu mna ngikhala before i-exam maybe or after i-exam zika-September, yeah. So that One week ingazubaphazamisa. holiday. La 1 week holiday mhlawumbe siphushe ngela xesha. Yeah. But nje tazi words of encouragement kulutsha i-trying word of the day. Unetuta sizivala kamnandi. Bafethu, stay away from crime, stay away from drugs. Ibani grandi, niziphathe kahle, ulife uzaliphatha kahle. Danko. Mali. Now, bros, I live with this word. Yes sir. For even myself, yabo, ethi whatever into oyenzayo, yabo, ine results. Whether zinhle noba zimbi inesiphumo. So iyona nto ebalulekileyo kuba wenze sure into yoba into oyenzayo iziphumo zayo zigrand. Yabo, dala yathetha man bros into yoba i-drugs, i-crime, into but iyaqhubekeka. Yabo, bayaqhubekeka abantu. Thetha le So concrete. ingaske ke ngezi umuntu yabo wazi nje into eyi-one yoba xa uplana into ukuyenza namhlanje ngomso uzokubekaphi be-safe. Safety. At least Bathi zilo zikwelsiz. Okanye nguquesta. Kaloku nina phana yonke into benibiza ko-Veskende phaa English But Brian wengxakayo. La. Hayi khona English. Oh, ubona nge-plot ye-English ka. Apho khona But yonke into uyiphusha nge-Afrikaans. yonke into history Athi ntoni i-Afrikaans? hayi khona Introduce lona apha esikolweni. ndiyayibona athi bayitshintshile yathi mkhanzi Veskende, intoni i-Veskende? Maths. history. Gestiedenis. Life skills. Hayi kwi-life skills hayi. Life orientation. I-life orientation is lewensoriëntering. Hayi. Yeah. Akunceda So, ndayifani kazi. But still kukho mna ndiyithetha apha endlini. Mamela bra andiyithetha apha endlini. Ndilibele le-life skills ngondigqiba ukuyiva. eLondon ndiyeyisulu Life scandals. but ndipase ndishiya abantu bapha abaneloni ezilencelence bayayifeylisha uba how I don't know. Lo muntu uyithetha evuka esitini uyayithetha le Yeah, but then ke fethu le uyithethayo ayele nto phaa encwadini. Kuyenzeka uba exam umXhosa felisha isiXhosa igweja lipasa. Bisenzeke Hayi, faka man, simple. Yani ufumana uba nguyi-highest Khona Tino Lloyd. Lloyd hayi akho nto ongayaziyo Ndantsitsho akho nto ongayaziyo. Antino V. Yo. But ke braz iwezenzekayo man uthetha nobhala knowledge oyibambayo yazihlukene. You understand?
But mabutira lebulela man. Yeah, but mfethu nephew questions for wena nami man. Khawuzela Ngiyabuza pha kuwe man. yawona ku interview kuthiwa qaqobo interviewer ungabe nazi questions ungekho ready utakhazo Hayi bra. Ndake la kwenye interview phana nabuza ba why kulo msebenzi ngathi ndifonelwe lini. Hey bahleka hapha ukho serious. Kwatha early questions. Ndamla lupha ku reception uthi wakubani. Bathiwa hayi. Okay, out here man. Ndikubone apha eKasi ukhula uthini ngoku likubona zaseqongeni mngana. Eleqongeli hayi. Umthini ozitshintshayo. Khona into oshotayo apha xa ndithetha about iqonga. Uranger. Sure. Ya ndiyarhalela uba ke ndicokole naye like kwi-podcast ndifike khona. Okay. Loyithi mani ngathi isikhathi sizasibetha but bendinombuzo nje eyi-one ke. Wena kwiminyaka ezayo within le nto uyenzayo uzibona uphi? Khona mani yakho ke na umbuzo wakho ta and thanks ta mani nonsithi bona ufike uready for mna because Sure, usually ndiyimo interview shaya Yeah. ndi expect imibuzo ba ngaphindi kubile kum. Yeah. Yo sonzophendula ta ngendlela ufike ngayo lo mbuzo endicinga ngayo. Yeah. For mna ta sisena isikhathi into ukuthi singakanani. Spinning. Phela jazz. But ta ukuphendula grand. Yeah. Ukuphendula ta andifuna unzoyisummarize benzoyiqala Yithi nje qaba. In terms of acting ta mna ndingathi ndiphusha yona isikakhulu. Yeah. Passion. So ningathi ba umdala nganthatha mina ngasandithathe pha kwela side yeli because of siba khona ezawuye xa usizo abantwini ba nasendlini ta most especially pha pressure pha endlini ba uspana nini wenza nini into ethile awufake nini endlini uqonde man primitive uvaya into spana endaweni ethile ube ungafuni kwa usibana Uphusha le way lapha kuwe phakathi. but ngoku at the same time kwa le way pushayo if uyibona naye bahama nendlini ayibeki something kuthiwa iprocess nefuneka ube patient izofika ixesha loba le way iphushayo ize ngeway kuwe xa ubona uba kwangoku kusetough man landela abazali mandiphushe ngalendlela abafuna ndiphushe ngayo so uthi uphendula umbuzo wakho mna ta in 10 years time ta so wish Ngathi ubone TV. yambona usibonelo Yeah. la manje takashaka ilembe yonke lo iphushayo billboards yonke lo Cobra ngaske one day Bekhona into evelayo. ta henze ngibona ndingapana ngapha ku entertainment kwalapha eKasi lethi podcasting acting because mna ngipha ku entertainment yabo so if yona ngangispanela angathi sponsormise every day. Okay. Awutiyamle words of encouragement kuwe ngathi mna mfethu ezibawusitsho la ithatha isikhathi ba ube grand. Mfethu yobelela bakhona abangazukubona bakhona abakubonayo. Mna ndiyakubona le ukugaza. Ndikujongile. Yeah bra. Otherwise I wish you all the best ubheka phambili nje. But no ranges zokuhlanganisa. Ya naye umxelela lapha khoyo lithe kuba ngabona iyekile la wena siyaxabana. Uzayibhofa awuzayibona. Otherwise take kodwa yakhala ukujita Ndifuna ukucoca umzimba ugcwale brand umsebenzi wakho mhle. Ndifuna uba bold ithi xa ivela kube kanti thanks for watching man. Please do like, comment, share, subscribe. Hit the bell button so Ndifuna ubona ukhulile. Yabona nje ubhukisha kwamakapa. Ndifuna siye eZimbabwe. Siphandle we out.